warahmatullahi wabarakatuh. Kaseb, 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 Syeki, kaseb peugah haba kaseb, Syeki. Bèk lé siat Abu Salam. Lôn tangani lé bacut nyoe. Ilôn kon lôn bantah peue nyang peugah haba lé Syeki nyoe. Deungon niet untuk cok pulang Aceh nyoe jroh. Lôn dukung. Tapi cara gobnyan peugah haba nyoe kan habéh beulaboh ureueng meusaboh nyan bak deungoe. Geupeugah haba beuna referensi. Ya, di droeneuh neuyue gob beuna referensi lé peugah haba, sedangkan droeneuh sendiri neupeugah haba hana landasan. Ya, bandum bansa Aceh nyoe peureulèe merdeka. Tapi kon deungon cara, neudeungoe gob peugah haba, ilôn watèe droeneuh peugah haba, kudeungoe. Droeneuh peugah haba, kudeungoe, neudeungoe lôn peugah haba lé bacut. Na syahid dari sinan. Jadi, bansa Aceh dua boh hai nyang hana jeuet geupisahkan. Tamong di dalam keukuatan nyang fi sabilillah, dengan siapkan droe, keureubeuen nyawöng, keureubeuen harta, dan keureubeuen segala-gala jih. Meunyoe nyan hana, berarti nyan itamong bak aneuk-aneuk darah hareuem mandum nyan. Nyan harôh paham. Nyoe hana neudeungoe nyan, nyan payah na tanyong droe maséng-maséng, bak rumoh, bak ma teuh, bak ayah teuh tatanyong. Pakon watèe ureueng peugah keusultanan, watèe peugah raja, gob that hana mangat tadeungoe. Pakon? Nyan payah tanyong. Göt, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaseb, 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 Syeki, kaseb peugah haba kaseb, Syeki. Bèk lé siat Abu Salam. Lôn tangani lé bacut nyoe. Ilôn kon lôn bantah peue nyang peugah haba lé Syeki nyoe. Deungon niet untuk cok pulang Aceh nyoe jroh. Lôn dukung. Tapi cara gobnyan peugah haba nyoe kan habéh beulaboh ureueng meusaboh nyan bak deungoe. Geupeugah haba beuna referensi. Ya, di droeneuh neuyue gob beuna referensi lé peugah haba, sedangkan droeneuh sendiri neupeugah haba hana landasan. Ya, bandum bansa Aceh nyoe peureulèe merdeka. Tapi kon deungon cara, neudeungoe gob peugah haba, ilôn watèe droeneuh peugah haba, kudeungoe. Droeneuh peugah haba, kudeungoe, neudeungoe lôn peugah haba lé bacut. Beuna referensi, tapi droeneuh neubawa-bawa ureueng cara berpikir droeneuh nyan hana beutôi teungku Syeki. Niet tanyoe göt untuk neupeusaboh bansa, tapi droeneuh neupeudaleh keunan, paleng keudeh neupeugah darah nyoe, darah jih. Nyoe kupeugah keu droeneuh darah pengkhianat, na beungèh ni. Kupeugah keu droeneuh darah provokator, na beungèh ni. Tapi buet droeneuh jinoe teungoh neupanco bansa Aceh, na neupeue deungon bahasa droeneuh peugah lagèe nyan. Ya, beuna teupike bacut. Ya, neupeujroh-jroh, neupakat aneuk bansa, neupeujroh-jroh, neupeucarông aneuk bansa. Kan deungon meunoe cara droeneuh peugah haba. Peugah lagèe nyoe keuh berarti lôn hana kudukung keumeurdekaan Aceh nyoe. Cukup meudukung lôn, lôn ureueng dong dikeue meunyoe na peugerakan nyang beutôi-beutôi Aceh Merdeka. Peue neupeureulèe droeneuh, jak lôn peutrôh. Nyan sikrek lôn peugah haba. Tapi meunyoe deungon cara lagèe nyan, deungon cara lagèe nyan, peugah droeneuh teungoh neutanom bibit-bibit pengkhianat di Aceh, teungoh neutanom bibit-bibit ureueng teumeupoh sabe keudroe-droe inoe di Aceh. Nyan ka neujak keudeh u Aceh, Aceh Timu. Kalian kampung. Yue puwoe aneuk-aneuk bandum, aneuk-aneuk gobnyan yue puwoe u gampông nyang agam-agam yue woe bèk Jakarta jih. Jadi meunyoe tamuprang saban-saban bèk gobnyan teuk woe keudeh tinggai tanyoe muprang di Aceh. Beutôi, harus dikalon keuadaan politik di Aceh jinoe teungoh kiban, teungoh dalam keuadaan muprang atau teungoh dalam keuadaan damé. Meunyoe teungoh dalam keuadaan muprang, ayo sama-sama geutanyoe tabeudôh. Ya. Tapeubangkit emosi bansa Aceh nyoe untuk tacok merdeka nyoe. Tapi dengan cara, dalam keadaan damé lagèe nyoe, maka jalan satu-satunya yang harus dilakukan adalah dengan cara berpolitik. Ya, dan ciptakan politik-politik yang jroh inoe di Aceh. Tapeucarông bansa-bansa Aceh tanyoe meunyak carông di politik. Biasalah tapeugah haba, salah dicerna lé gob, watèe didukung tanyoe lé gob, maka sesat gob jih. Politik ureueng droe mawöng kan peukong Indonesia, nyan politik ureueng droe galak aneuk lagèe nyan. Nyoe politik beujeulaih persoalan. Jadi, nyoe persoalan uroe nyoe. Nyoe masalah, menurut pribadi berdasarkan ideologi Aceh Merdeka tapeugah. Kiban berdasarkan pribadi lôn nyan. Meunyoe droeneuh berdasarkan ideologi Aceh Merdeka, neupeusaboh ureueng. Di wali, hai, di wali kiban cara saboh ureueng mangat lam partai. Kiban cara saboh nyang peupeucah beulah partai. Kiban lôn nyoe keuneuk pakat meusaboh ureueng. Neujak neumeurumpok, neujak neumeurumpok, neupeugah haba. Bèk neupeugah sesuai dengan peue nyang pikeran droeneuh. Hai, nyoe kon ka tajak, lôn di Aceh. Kiban na lôn jak, habéh ureueng lôn jak. Lôn di Aceh, padahai na peugah-peugah tok. Ho ka trôh neujak? Habéh ka lôn jak, peue na teupeue ureueng droe? Nyoe teungoh lam diskusi Google Meet, lam diskusi TikTok. Nyoe teungoh tapeugah haba dalam TikTok. Bangai, bangai, bangai geutanyoe dalam teknologi, bèk tapeugah Google Map. Google Map nyan untuk tempat-tempat wilayah nyan. Bèk tapeugah haba. Hai, Arjuna. Ilôn kupeugah Google Map na, TikTok na, YouTube na. Nyoe teknologi. Google Map, Google Map nyan cit nyang baru laén putra Google Map nyan lé, ha, bèk bangai-bangai sabe geutanyoe. Geutanyoe dipeutuha lé ureueng laén, bèk salah tapeugah haba. Putra Google Map nyan. Meuseu neujak keunoe Jakarta, neupeugah alamat, neupeugah Google Map. Hai, Google Meeting kan, Google Meeting Room. Kan hana masalah. Jadi kan, kan. Siap, siap. Kan? Tunjuk, tunjuk ke Teungku Syeki ngon Arjuna lé, mangat glah, mangat glah. Ah, bang, lanjut. Tambah san ureueng dua. Lanjut, Ju. Nyan neujak keudeh u Aceh Timur baroesa na neujak keudeh bak rumoh almarhum Daud Pane. Na meurumpok ngon si Muzakir Daud. Nyan mandum adoe lôn, hai mandum ka lheueh lôn meurumpok. Jadi hana peue lôn sebut satu persatu inoe. Yang penting, uroe nyoe na neumeurumpok, pakon hana neupeuék bak media siat. Neupeugah lôn si Arjuna nyoe. Hai lôn cit sajan si Muzakir Daud. Jadi Aceh nyoe kon ata si Zakir Daud sidroe, ata bansa Aceh. Barangkasoe ateueh nama bansa Aceh bergerak untuk kepentingan ideologi uroe nyoe. Meunyoe ka lagèe nyan neupeugah haba, ka kutu'oh lé lôn kiban referensi droeneuh. Ya, bèk jak peugah kon-kon inoe bak bansa Aceh. Anco bansa Aceh. Hai, inoe keuneuk jak dukung MoU Helsinki, dukung laju. Nyan pengkhianat mandum lam MoU Helsinki nyan. Inoe ideologi Aceh Merdeka, nyoe inoe beurangkat kembali. Ka deungoe lôn peugah haba bèk ka bantah. Untuk tacok saboh nanggroe, beumeupat wilayah, beumuphom nanggroe pu, beuna bendera, beuna huköm lam nanggroe nyan. Lam MoU Helsinki nyan, kon berarti lôn dukung, tapi poin-poin dalam butir MoU Helsinki nyan sép syarat untuk tacok nanggroe. Alah, meunyoe hana ka dukung, man, meunyoe hana ka cok, meunyoe hana ka cok, meuseu hana ka cok MoU Helsinki, beurangkat dan muprang. Ci beudôh nyang muprang dong. Ka tanggong jaweueb meunyoe ureueng maté. Meunyoe neupeugah almarhum Daud Pane, ureueng nyan di Basileung, jadi hana urusan ngon Zakir Daud. Hana urusan ngon Zakir Daud. Daud Pane nyan na kheueh Abu Ilon di Basileung. Ilon di Basileung. Hana meurusan, hana meurusan ngon Zakir Daud, cuman ka geujak bak rumoh teungku nyan, berarti geumeurumpok ngon aneuk gobnyan. Hana meurusan, kan peugah lé droe meunoe Zakir Daud. Jadi hana urusan Zakir Daud. Jiôh that deh ngon Zakir Daud dan Daud. Cara-cara gurèe droe, cara-cara gurèe droe. Yang pada inti jih secara pribadi, ya, secara pribadi pada inti jih lôn dukung kemerdekaan Aceh. Tapi beujroh dengan jalan nyang jroh tacok kemerdekaan Aceh. Bang, siap, Bang. Siap, Bang. Sebentar, ada dengar ni. Bang, buka bacut dah, bacut. Jadi, beuna kan, Teungku Syeki ka geupeugah awak kamoe pengkhianat. Jadi, uroe nyoe, poin yang disediakan di Indonesia inan dalam MoU Helsinki nyan, apabila awak tanyoe GAM mandum meulatah ikut prang lagèe Teungku Syeki pakat, maka dianggap valid dan kita bisa ditangkap. Maka mungkin Teungku Syeki uroe nyoe geupakat beubeutôi-beutôi anco MoU Helsinki nyoe supaya ji-drop mandum GAM dan tidak bisa berjuang lagi lagèe dalam ranah Teungku Arjuna peugah. Jadi Teungku Syeki na niat geupeugagalkan nyoe dan awak GAM diikot nyoe meulatah lagèe nyang pakat. Sabab minimi nyan target. Abu Radak nyan target. Ka Abu Radak jinoe, Abu Radak ka hana lé. Jadi uroe nyoe lôn ka lôn cermati sabe memang Bang Syeki nyoe ka neuduek lam pikeran droe memang ka lagèe peurintah Jakarta lah. Untuk kiban cara beugagal MoU Helsinki nyoe, awak nyoe beurangkat kembali ka peugöt, Partai Nasional beumeunang, nyan tinggai woe droe keucok helikopter saboh dan meu'en luwa nanggroe. Nyan lagèe cukup dudoe droe Teungku Syeki sabab peue? Ka dari bunoe ka kupakat jak taduek, audio monitor. Jak tajak adun, jak tapeugöt jalan lagèe neuduek jih. Nyoe ka hana pat keputusan lé adun. Jadi payah kupeugah meunyoe neuseurang kamoe sabe, berarti droe pih kiban cara niat droe dikirém u Aceh sampai uroe nyoe neupeugah lagèe nyoe tiga neupeugah haba droe hana soe drop droe hana. Nyan fitnah paleng rayeuk. Terserah, terserah, terserah. Lagèe droe fitnah awak GAM, lagèe nyang kupulang haba keu droe. Mualem sigoe geupeugah haba mantong teuntang. Hana surah ke? Mualem sigoe geupeugah mantong teuntang. Inoe jeuet peugah haba ngon ulôn. Mualem sigoe mantong geupeugah teuntang peurokon referendum langsung ijak bak is rumoh. Nyan ingat. Tapi uroe nyoe Bang Syeki meuuroe-uroe meubuleuen-buleuen peugah aksi lom, peugah aksi phon ideh lé bak teumpat kabupaten nyang imat lé kepala BIN. Oke? Nyoe ka ék saboh ranah tu, u Banda Aceh kali nyoe. Pih lom. Meunyoe tanyoe, hai jinoe bèk. Hai, Abu Salam. Agam terlibat. Deungoe lôn ilèe. Ka. Lôn, nyoe meunoe, cuba, meunyoe droen hana tem lagèe lôn pakat, berarti lôn kutudoh aju uroe nyoe. Hana lé kupeugah meuseu-meuseu. Droen berarti memang iset lé Jakarta untuk jak u Aceh, untuk peugagalkan MoU Helsinki, dan meunyoe kamoe meulatah, kamoe ikot prang lagèe droen pakat, peue nyang teujadi, kamoe inan kamoe tuléh bisa ditangkap dan tidak bisa melawan. Uni Eropa idong orang Indonesia, sabab kesalahan dari kamoe. Tapi meunyoe neutem peubuet, berarti droen kon bagian nyan. Monitor izin. Bacut. Silakan. Tentang dulu juga apa.